apa nih kita sekarang? Sekarang lagi kremes dulu yang rasa cheese. Itu kita lanjut ke mochi. Mochi kapan? Hah? Mochi kapan? Antri. Hah? Antri. Bisa duaan. Ntar dulu. Tunggu dulu itu mau Itu es krim ini ya? Itu yang kayak bawang merah. Itu yang mana? Kalau peanut cheese sama coco peanut 30. Cepetan. Hah? Itu emang ya? Enak gituan. Ada udang, kucing. 2.000. Ada dan kata itu tuh yang viral tuh parabolanya muncul keluar. Mana ayahnya bang? Iya. Mana ya? Mana si Kirai? Kirai. Mana rasanya guys? Krepes-krepesnya. Baik guys. Pahit. Makan sendirian. Makannya gitu guys. Aku makan sama bunda ya. Oke guys. Emang kurang enak ya? Enak ah. Kasih no. Enggak. Pegang Itu itu guys. makan enak. Pahit. Enggak pahit. Sama bunda. Masa pahit? Coba Cobain dulu nih. guys. Pahitnya apa guys? Pahit kenapa guys? Pahitnya rasa pahit. Enak guys. Guys. Yes. Yes enak guys. Enggak, aku baru bunda ya. Kenapa? Barang. Bunda. Ya itu barang. Enggak, aku baru bunda. Mana guys? Rasanya guys. Yes. Bunda ya. Rasanya guys. Enak gak guys? Yes. Enak lah. Mantap. Enak lah. Enak Kan lah. guys? Gak boleh jahil. Oh situ jatuh guys. Baunya meleceh. Tempatnya mana sih? Cipit-cipit. Masukin nanti itu jatuh nanti jatuh. Itunya, crepesnya. Ininya nanti jatuh ininya pecahnya. Nah, nih. Nah. Enak guys. Enak guys. Rasanya apa guys? Abinya Hah? aman. Abinya rasanya Nutella. Tai. Nutella. Enak. Coklat kali. Coklat cheese. Ini ya coklat cheese. Oh itu apa? Apaan itu? Pinot. Coba guys. Ayo cobain guys. Kebaya tuh. Coba guys. Dikit. Hmm. Coba. Enggak. Kagak mau budak. Enak. Dapat budi budi ada. Kopi, jaket, Ininya tumpah Cas. Oke guys, jangan lupa apa guys? subscribe, like, komen, dan share dan pencet loncengnya.
Oke guys, gimana guys? Komen, share, dadah. Maka, aku baru enggak. Ya. Udah.